เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ And what happens when we start the recording is it becomes telepathic. เมื่อเริ่มบันทึกการสื่อสารทางตรงหรือทางจิตเริ่มทันทีค่ะ So my body goes into the trance state called sleep. Now everybody on earth puts their body in the trance state called sleep, and then they go unconscious with it generally, or they don't know how to bring back what they do when they're out of it, and because no one's trained to do it on earth. เมื่อสกอตเริ่มพาเราออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะร่างกายของสกอตก็อยู่ในภาวะที่เราเรียกว่าหลับซึ่งเราทุกคนบนโลกก็ทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะหลับกันอยู่แล้วนะคะแต่เราอาจจะไม่สามารถนำประสบการณ์ต่างๆที่เราไปมีประสบการณ์กลับมาได้เพราะไม่รับการฝึก Telepathy is not psychic. It is a pure form of communication between spherical atoms through the pure hue that is behind all matter. So there's no negative that can come into this at all. การสื่อสารทางตรงระหว่างการสื่อสารระหว่างจิตถึงจิตนะคะก็คือการสื่อสารระหว่างแอดมาทางตรงแอดมากับแอดมาด้วยกันและเป็นการสื่อสารที่สื่อสารกันได้ตรง100% As I mentioned many times, and I'll say it again, secondary implants cannot in any way, shape, or form be removed by anybody on earth living on the planet. พี่สกอตได้เคยบอกมาหลายครั้งแล้วนะคะว่าตัว secondary implant เนี่ยไม่สามารถเอาออกได้จากคนบนโลกนี้ได้เลย This is because everybody on earth, all 8 billion, including political and religious leaders, have been implanted. They have subconscious minds misdirecting them they don't even know they have. เหตุผลก็คือคนบนโลกทุกคนนะคะรวมถึง classify และผู้นำศาสนาต่างๆเราทุกคนก็ต่างก็ถูกฝังกันด้วย implant โดยที่พวกเราไม่รู้เลยว่าพวกเรามี implant กันอยู่ We never get interfered with men in black. We don't get interfered with classified people. They don't shut off the satellites because they watch every one of these videos, every one of these journeys, because it's for their benefit as well. การทำงานตรงนี้นะคะเราจะไม่เคยถูกรบกวนจาก Men in Black หรือว่าปิดสัญญาณจากดาวเทียมใดๆเลยและ Classify เองก็ได้ดูวิดีโอนี้ทุกวิดีโอนะคะแล้วพวกเขาก็รู้ว่างานนี้นะคะก็คือเพื่อประโยชน์กับพวกเขาเองทุกคน A majority of the beings in the classified arena that people are kept from being aware of on Earth don't want to keep lying or deceiving the public. It makes them sick, they get cancer, they have all the problems everyone else does. So it's good if they can stop doing it. Classify ส่วนใหญ่นะคะพวกเขาไม่ต้องการที่จะหลอกลวงประชาชนต่อไปอีกแล้วนะคะเพราะว่าทำให้พวกเขาป่วยเป็นมะเร็งหรือด้วยเหตุผลอื่นๆนะคะพวกเขาก็อยากที่จะออกมายุติเรื่องนี้ Disclosure has begun in the United States, but many people have been entrenched for 70 years and are reluctant to do it. However, they've been told from beings beyond Earth that they will do it in a certain time period or it'll be done for them without their involvement. การเปิดเผยความจริงนะคะตอนนี้ได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วที่อเมริกานะคะซึ่งพวกเขามีความพยายามหมายถึง Classify มีความพยายามที่จะเปิดเผยมา70 ปีแล้วแต่ก็คือเกิดความไม่แน่ใจนะคะแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ Being ต่างๆเขาเข้าออกมาบอกแล้วว่าเรามีเวลากำหนดให้นะคะว่าต้องออกมาเปิดเผยไม่เช่นนั้นแล้วต่างดาวก็จะเข้ามาเปิดเผยเองโดยที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจาก Classify That's not a threat to them. No one's going to be hurt. Political leaders, religious leaders, no one's going to be hurt. They do need to let go of subconscious influences that make them make wrong decisions every single day. การเปิดเผยความจริงที่ต่างดาวเข้ามาช่วยนะคะจะไม่ได้เป็นอันตรายหรือทำให้ใครเจ็บไม่ได้เป็นคำขู่ใดๆนะคะเพียงแต่ให้พวกเราคนบนโลกนะออกมานะคะแล้วก็ให้กำจัดความกลัวทิ้งไปที่อยู่ที่จิตใต้สำนึก The reason they can't be removed by anybody on earth is because everybody's implanted and they make misdirected decisions and they don't have the training or their experience. I don't even remove them. They are removed by human beings in this case who are not from earth, who do not have subconscious minds, that have never been implanted, and they are much older than people on earth and they know what they're doing. คนบนโลกไม่มีใครสามารถที่จะเอา implant ออกได้นะคะเพราะพวกเราต่างก็มีจิตใต้สำนึกกันและไม่มีใครบนโลกที่เคยได้รับการฝึกให้เอาตัว secondary implant ออกนะคะส่วนตัวสกอตเองก็ให้เพื่อนต่างดาวต่างมิตินะคะเป็นคนเอาออกให้พวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้มาก่อนเลย Also, secondary implants and the primary implant are not in the human body or the nervous system. They're not little chips, electronic chips under the skin. ตัว secondary implant และ primary implant นะคะไม่ได้เป็นชิปที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังอยู่ในร่างกายของเรา That was done by classified people after 1947 it began to try to find a way to undo what was done to them.
แต่ตัวชิปตัวนี้ที่ถูกฝังกันใต้ผิวหนังนะคะคือสร้างจากพลาสติฟายเมื่อปี 1947 เพื่อต้องการพยายามที่จะแก้ปัญหาสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำจากเอเลี่ยนมาก่อนนะคะ And they did implant some people in the populace without their permission, but the experiment failed. It didn't work. พลาสติฟายเองนะคะได้ทดลองเอาอิมแพลนเนี่ยมาฝังอยู่ในร่างกายของคุณนะคะโดยที่ไม่รับอนุญาตแต่การทดลองเพื่อแก้ปัญหานี้ก็ไม่ได้ผล The beings who came here, little gray abductions and reptilians and bases people have heard about, they're 25 years behind the times because those beings have been removed from this planet and from our solar system, but not by anybody on Earth. เผ่าพันธุ์เกรย์หรือเรปทิเลียนที่เราเคยได้ยินมานะคะที่มีอยู่ฐานทัพอยู่ใต้โลกเนี่ยพวกเขาถูกเอาออกจากโลกเราจากระบบสุริยะจักรวาลของเราไป 25 ปีแล้วนะคะและไม่ได้เอาออกจากคนบนโลก Now let's explore where implants really are located. ตอนนี้เรามาเริ่มต้นสำรวจกันนะคะว่าตัว secondary implant อยู่ที่ไหนบ้าง As I said, they're not in the body and nowhere near it. อย่างที่สกอตบอกนะคะว่ามันไม่ได้อยู่ในร่างกายหรืออยู่ในใกล้ๆร่างกายของเรา The physical body has an electromagnetic field around it made of the hue, which goes out the top of the head and the bottom. It's regulated by you through the pineal gland, the center of the brain. ตัว secondary implant นะคะอยู่ในสนามพลังงานที่ถูกสร้างมาจากพลังงานของฮิวนะคะอยู่ตรงด้านเหนือศีรษะของเราแล้วก็อยู่ใต้เท้าของเรานะคะโดยทำงานร่วมกับต่อมไพนีล It is much whiter than the aura people talk about on Earth with colors close to the body. It looks identical to the electromagnetic field that surrounds the planet Earth. สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเรานะคะเป็นสนามพลังงานที่ดูเหมือนกับสนามพลังงานที่รอบโลกของเราซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าพลังงานของออร่าที่คนบนโลกเข้าใจ When you imagine anything like going to the store, when you picture it or visualize it, your body follows. เมื่อเราจินตนาการนะคะหรือว่าคิดว่าเราจะไปที่ร้านขายของนะคะเราคิดเสร็จแล้วเราก็พาร่างกายเราไปที่นั่น Bodies do not run themselves. Brains do not run themselves. They need a power source, an energy source, and that comes from you. ร่างกายและสมองของเราไม่สามารถที่จะไปเองทำการเองได้นะคะเราจะต้องได้รับพลังงานจากแหล่งกำเนิดก็คืออัตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นคนสั่ง We are as spherical energy shaped beings is not nuclear or atomic in nature. No molecules, no atoms. We are composed of the energy of the omnipresent power, the hue itself. เราเป็นพลังงานทรงกลมนะคะที่ไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่อะตอมใดๆนะคะแต่เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของพระผู้สร้าง That omnipresent power existed before the worlds of time and space were even built. พลังงานของพระผู้สร้างนะคะอยู่ทุกที่ก่อนที่จะมีการสร้างโลกและจักรวาลกันที่ lower worlds. Everybody daydreams on Earth. Imagine going to the store, for instance, is daydreaming. Everybody knows how to do it, but they don't know what it is they're doing when they do it. คนบนโลกนะคะรู้จักคำว่าฝันกลางวันหรือการคิดและจินตนาการแต่พวกเราไม่รู้ว่าการคิดและจินตนาการน่ะเรากำลังคิดและจินตนาการอยู่ For one reason, because they're never trained from birth anywhere on Earth to understand this. เพราะคนบนโลกไม่เคยได้รับการฝึกตั้งแต่เกิดนะคะเพื่อเข้าใจในเรื่องของการจินตนาการ The other reason is because they've been implanted artificially with terrorizing torture kind of things that was not done with their free will and it put them on Earth with little or no former memory, awake or aware. เพราะว่าคนบนโลกเองนะคะเราถูกฝังเหตุผลก็คือเราถูกฝังเป็นมีอิมแพลนฝังอยู่นะคะซึ่งมันเต็มไปด้วยความกลัวต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ความทรมานความตายก็ทำให้เราไม่รู้เป็นการจินตนาการ Everybody on Earth had this done to them, sometimes a long time before they were forced to be in a body here. คนบนโลกทุกคนนะคะก็คือถูกฝังอิมแพลนเอาไว้ก่อนที่จะมาเกิดกันบนโลกใบนี้เมื่อนานมามากแล้ว When you imagine being near the ceiling, looking down on your body, this is you, the Atma, it's already there. Just daydream it, and you look down and see your body sitting there. เหมือนกับเราฝันกลางวันนะคะจินตนาการว่าตอนนี้คุณพานิอยู่ที่เพดานห้องแล้วนะคะแล้วมองลงมาอย่างร่างกายที่นั่งอยู่ It is you, the spherical being, looking at the body, not your body looking the other way. แต่ก็คือเป็นอัตมาตัวตนของคุณพานิกำลังมองอยู่ที่ร่างกายไม่ใช่ร่างกายมองไปที่ตัวตนของเราของตัวเอง When your eyes are closed, it shuts off all connection to the outer light and sound in the atmosphere of Earth, which is impacted with negative things. เมื่อเราหลับตานะคะเราก็คือตัดการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานลบรอบๆของตัวเรานะคะที่เต็มไปด้วยพลังงานลบ Everything done by people to animals to plants
for 65 million years since the dinosaurs were made extinct is still recorded in that atmosphere, surrounding everyone. ทุกสิ่งที่คนกับคนทำกันนะคะความโหดร้ายความประเถื่อนความรุนแรงหรือคนทำกับสัตว์หรือกับพืชอะไรต่างๆทุกสิ่งถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานรอบโลก15ล้านปีมาแล้ว When you're up near the ceiling looking at your body, you realize you look left and right and you're seeing two spherical beings hovering next to you. That is Dantian and Lamtam. อันนี้นะคะคุณพานีลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วมองไปซ้ายขวาก็เห็นดอนเทียมแหลมเทียมอยู่ข้าง They're spherical beings like you, and then you realize they're showing you standing up near the ceiling in front of them, a body about 6 feet tall, long hair to their shoulders, slightly bigger eyes than Earth humans. These are energy forms that look human, so they can communicate with you. ทั้งคู่นะคะก็มีร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีนะคะดวงตากลมโตคนบนโลกหุ่นกระชับนะคะแล้วก็มีแอตมาเหนือร่างกายของพวกเขามีร่างกายทางพลังงานเพื่อให้สามารถสื่อสารกับคุณพานีได้ What they're doing as a service is keeping your secondary and primary implants turned off so that you can experience the freedom of knowing this journey. สิ่งที่พวกเขากำลังทำให้คุณปานนี้ก็คือปิดตัว secondary implant กับ primary implant นะคะเพื่อให้สามารถจะออก journey ครั้งนี้ได้ Secondary implants contain torture and death and intimidation, like we'll kill you, we'll rip your arms off, and all this kind of stuff. But they are not your own experience. They're artificial and implanted. ตัว secondary implant นะคะก็คือเป็นโปรแกรมที่บอกว่าจะฆ่าเราหรือว่าจะตัดแขนตัดขาเรานะคะแต่ทุกอย่างนะคะมันก็เป็นเพียงแค่โปรแกรม The primary implant is actually your own experience of torture and death at some point that puts you on Earth with no memory. แต่ตัว primary implant ตรงนั้นจะเป็นประสบการณ์ตรงจริงๆของเรานะคะก่อนที่เราจะถูกให้มาเกิดบนโลกใบนี้ The beings that work with removing this stuff did not get born on Earth. They don't have subconscious minds and they've never been implanted. They are, although they look 36, they're hundreds of years old compared to Earth people, far more intelligent and very well trained. They know what they're doing. มีอิงที่มาเอา secondary implant ออกให้เรานะคะพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้นะคะแล้วมีอายุประมาณ250ถึง350ปีพวกเขาเป็นคนที่ฉลาดกว่าคนบนโลกเยอะมากนะคะและได้รับการฝึกอย่างดีเพื่อเอา implant ออกให้ We are co-creators with each other out of mutual respect and trust, well earned. สกอตเองนะคะทำงานกับอิงต่างๆกันด้วยความเชื่อใจนะคะ And it has to be experientially earned over a great period of time in order to be able to do what I do in putting the body to sleep like yours is, talking with you, and moving up into space, which we're about to do. สกอตเองต้องฝึกมาเป็นอย่างดีนะคะเพื่อให้สามารถทำในสิ่งที่กำลังทำอย่างนี้ได้เพื่อทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะหลับเหมือนที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะเพื่อให้ออกไปนอกโลก In the next moment, you are at 10,000 meters in the atmosphere, and Dantium and Lamtium are still standing beside you. ตอนนี้คุณพานิอยู่ที่10,000 เมตรนะคะและดอนเทียมกับแลมเทียมก็อยู่ข้าง You can look down through the roof of where you are and see them, and you still hovering near the ceiling, and the forms they're showing you, and you realize you're showing them a woman's form, about 36, perfectly beautiful, flawless, trim in every way, made of energy, which is how you reveal or show yourself to them. ๆคุณพานิมองลงมาอย่างที่ร่างกายที่นั่งอยู่ที่ห้องนะคะแล้วคุณพานิก็คือกลับมาที่10,000 เมตรนะตัวเองก็มีร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีมีแสงสว่างนะคะนี่คือเป็นร่างกายที่พานิแสดงให้ทั้งคู่เห็น And then you realize you're in both places. You're a spherical being at 10,000 meters, you're hovering near the ceiling, and you're both places at the same moment because you're an Atman and you can do this. แล้วคุณพานิชก็ได้รู้นะคะว่าคุณพานิชเองก็คืออยู่ทั้งสองที่พร้อมกันทั้งที่10,000 เมตรแล้วก็ที่เพดานห้อง Then you're in space standing around Torellian, who's got his two thumbs up, a golden white light around him, 18 feet tall, and the Atma hovering above him. There's the planet Earth with the polar ice caps, the blue oceans, the landmass, the barren moon orbiting the planet, does not turn on its axis, the sun, the stars, and here you are. ตอนนี้นะคะคุณพานิชก็มารู้ตัวอีกทีก็คือมายืนอยู่ในวงล้อมที่มีทอร์เรียนยืนอยู่นะคะแล้วหันไปมองก็จะเห็นโลกของเรานะคะเห็นแผ่นดินเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลกอยู่ When you look into space here, it's not black like you see in photographs, Hubble telescope or whatever.
Human eyes on Earth see only a small frequency of light. It can't see this high into energy, so it looks black, but it isn't. คุณพันที่หันไปมองรอบๆนะคะรอบๆเราไม่ได้มืดเหมือนเราที่เราเห็นภาพทางอินเทอร์เน็ตใดๆนะคะเพราะนั่นคือดวงตาเรามีขีดความจำกัดในการเห็นแถบสีแต่รอบๆนี้ไม่ได้มืดเลยเป็นไปด้วยความสว่าง This omnipresent hue, first half of the word human, this first sound, this power that supports all little galaxies that float in it, is a white golden light everywhere to you. พลังงานของพระผู้สร้างนะคะก็คืออยู่ในครึ่งคำแรกของคำว่า human แล้วก็มีเสียงอยู่ด้วยนะคะเป็นพลังงานที่เป็นทูตที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งให้ดำรงอยู่ได้ It's around the Earth, the Moon, with its meteor craters. It does not turn on its axis around the Sun. It's around the billions of stars you see all around us. Big blue ones, big yellow ones, bigger than our sun, red ones. Most of the suns and stars out there are binary or trinary, meaning there are two or three suns orbiting each other that planets revolve around. เราจะเห็นนะคะโลกของเราดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองเห็นดวงอาทิตย์ของเราต่างและดวงระบบสุริยะจักรวาลที่มีดวงอาทิตย์3ดวงไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีส้มหรือสีแดงนะคะสิ่งต่างๆระบบต่างๆดาวระบบอื่นเนี่ยเขามีดวงอาทิตย์มากกว่า2ถึง3ระบบนะคะต่างก็เราอยู่ในสนามพลังงานของฮิว Most of the planetary systems in our galaxy are binary or trinary. Scientists, astrophysicists, astronomers, they know this even on Earth today. They're not like Earth with one sun. ตอนนี้นักฟิสิกส์หรือนักดาราศาสตร์ของโลกเรานะคะเขาก็ได้พบความจริงแล้วว่าระบบสุริยะระบบของดวงดาวเนี่ยของดวงอาทิตย์มีเป็น2หรือ3ระบบโดยส่วนใหญ่นะคะ There are single sun systems out there, but the majority are binary and trinary. ก็ยังมีระบบดวงอาทิตย์ดวงเดียวเหมือนดาวโลกของเรานะคะแต่ส่วนใหญ่ระบบจะเป็น2ดวงอาทิตย์ละ3ดวง This means they're more advanced, the beings that live on it, human included, much more advanced than people on Earth because of the influence of these binary and trinary suns on life. หมายความว่าในระบบดวงอาทิตย์ที่เป็น2หรือ3ดวงนะคะบีอิงต่างๆเนี่ยเขาก็ลักษณะเหมือนคนเหมือนพวกเราก็มีนะคะแล้วก็วิวัฒน์กว่าพวกเรามากๆเลย The majority of larger than Earth planets out there that have spacefaring races and civilizations on them do not have polar ice caps because of this. ซึ่งดวงดาวต่างๆนี้ต่างๆที่อยู่บนดวงดาวระบบสุริยะดวงดาวอาทิตย์2ดวงหรือ3ดวงเนี่ยนะคะพวกเขาก็อยู่ในดวงดาวที่วิวัฒน์มากแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะไม่มีขั้วน้ำแข็ง The moon is barren, it does not turn on its axis. Physically, that's impossible in physics. In other words, the Earth's gravity, its influence, the sun and other planetary bodies should at least have it turning. It doesn't move at all. When it circles the planet, it always shows us the same face. That's most unnatural and it needs to be fixed. ดวงจันทร์ของเราซึ่งดูเป็นสีเทานะคะแล้วไม่หมุนรอบตัวเองซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าจะมีดวงอาทิตย์มีเรื่องของแรงโน้มถ่วงอยู่นะคะการที่ไม่หมุนรอบตัวเองเนี่ยมันเป็นความผิดปกติจะต้องได้รับการแก้ไข A moon with no atmosphere that does not turn its axis when it circles or orbits the planet has a different effect on the water in your bodies and the water in the oceans that is not optimum. ดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะก็จะแล้วก็หมุนรอบโลกของเราเนี่ยมันก็จะมีผลกับน้ำในร่างกายของคนบนโลกของเรานะคะซึ่งจะทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ You're out of your body now in space. Primary and secondary implants are turned off by Dantian and Lamtian. Back with your sleeping bodies, just fine. ตอนนี้คุณพันธุ์ได้ออกมาที่นอกอวกาศนอกโลกแล้วนะคะโดยที่มีดอนเทมเปอร์แลมเพียงปิด secondary implant กับ primary implant ให้นะคะร่างกายที่อยู่บนโลกก็สบายดีไม่ต้องกังวล The difference is because of my voice and the way this works with friends from out of town, with Torellian and other master teachers, and the omnipresent hue. You stay conscious when you put the body to sleep. That's what this guidance is for. นี่นะคะการที่เราไกด์แบบนี้ในขณะที่สกอตพูดเนี่ยนะคะก็คือว่าร่างกายเราอยู่กับทอร์เรียนนะคะก็คือจะได้ยินเสียงสกอตแล้วเราก็คือจะมีจิตรู้ตลอดเวลานี่คือเหตุผลของการมีการออกไกด์เจอร์นี่ Torellian showing you an 18-foot tall body because the Sayrays were giants compared to Earth people, but they're human. They had 12-stranded DNA. People on Earth have 2. เซเรนะคะก็คือโชว์มาสเตอร์ทอร์เรียนโชว์ร่างกายที่สูงประมาณ18ฟุตนะคะคือรูปร่างจะตัวใหญ่มากถ้าเทียบกับทางโลกนะคะพวกเขามี DNA ทั้งหมด12สายซึ่งเทียบกับทางโลกเรามีเพียงแค่2สาย The Sayrays are billions of years old. They were the scientists, let's just say, that
developed spacefaring races, people that walked around bipedal, 2 arms, 2 legs, grays, whites, reptilians, tall whites, everything, those races all have Say-Rays DNA in them. เซเรปมีอายุประมาณเป็นพันล้านปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะเผ่าพันธุ์ต่างๆนะคะจะ2 ขา2 แขนหรือว่าเกรย์เรปทิเลียนทอลไว้ต่างๆเนี่ยต่างก็ได้ DNA มาจากเซเรส Back when they were brought up to spacefaring capability, the Say-Rays disappeared after that to see what we would do with it. They were all non-tyrant. Reptilians that were out there didn't eat people, they were vegetarians. And some have remained that way while others were quite negative. They've been moved out of our solar system, not killed, and they're being, let's just say, changed where they are now. So the solar system of Earth and the planet does not have these beings on it anymore. That happened 25 years ago. เผ่าพันธุ์เซเรตั้งแต่ที่เราสร้างเซเรเผ่าพันธุ์ต่างพากย์ DNA เผ่าพันธุ์ต่างๆขึ้นมานะคะเผ่าพันธุ์เซเรก็เหมือนกับจะหายสาบสูญไปนะคะซึ่งถ้าย้อนหลังไปเนี่ยเผ่าพันธุ์เรปทิเลียนอะไรต่างๆเหล่านี้พวกเขาก็ยังมีเผ่าพันธุ์ที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้กินเนื้อสัตว์นะคะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ผิดเพี้ยนไปก็คือกินเนื้อสัตว์แต่ตอนนี้โลกของเราเผ่าพันธุ์ต่างๆถูกเอาออกจากโลกไปแล้วที่เราได้ยินข่าวกัน25 ปีมาแล้วนะคะ Many people trying to distribute truth in the UFO and extraterrestrial disclosure communities are still operating from 25 years behind what's really taking place. It's not their fault. Their subconscious fear that misdirects them. This too needs to change. ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อเรื่องของที่อยู่ในกลุ่ม UFO หรือเรื่องจิตวิญญาณอะไรต่างๆก็ยังมีคนเอาเรื่องราวของ25 ปีก่อนมาพูดให้เป็นเรื่องใหม่นะคะว่ายังมีเกรย์หรือเรปทิเลียนอยู่ก็ไม่ได้โทษพวกเขานะคะเพราะพวกเขาเนี่ยก็ยังมีความกลัวอยู่แล้วเข้าใจผิดนะคะแต่เรื่องนี้เราต้องมีการแก้ไข This is part of secondary implant removal process. Out here in space in the pure hue, you cannot be deceived. You cannot be lied to. You automatically know things now out here because those fear-based subconscious programs are turned off. เรื่องราวทั้งหมดที่พูดให้ฟังนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะมีการเอา remove implant ออกนะคะก็คือเอาความกลัวหรือว่าตัวเป็น subconscious technology เนี่ยออกนะคะ There are other beings here who help facilitate this work, who are called master teachers, like Master Ramu, who's standing in the orbit around Turelian near the Earth with his crystal staff. Master Opellum's further out in space to the right of me with his pale blue skin and his long jet black hair and emerald green eyes. And Et and Din are hovering above Ambassador Turelian, and the Atmas are hovering above the body forms they're showing you. มี being อื่นในการออก journey กับพวกเราด้วยนะคะเพื่อช่วยในการทำ implant ออกก็คือเห็น Master Ramu อยู่ทางฝั่งโลกนะคะโดยถือไม้เท้าที่เป็นยอดที่เป็นคริสตัลนะคะแล้วก็ Master Opalum อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Master Ramu อยู่ฝั่งเดียวกับScott นะคะก็คือผิวเป็นสีน้ำเงินดวงตาสีเขียวแล้วก็มี Eta and Den ที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของ Turelian Give you an idea of how this works so you can see it for yourself. High above Et and Din is Master, well, actually he's not referred to as a master, but it's Satnam. Standing there about 36 years old with 2 gold bracelets on his upper arms, white tunic dress from his waist down to his ankles, muscular, bare-chested, bronze skin, gold eyes, just standing there observing. เหนือถ้าเดินขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็นซากนามนะคะที่ยืนอยู่อายุประมาณ36 ปีหน้าอกนี่คือเป็นกล้ามนะคะแล้วก็มีกำไลทองอยู่ที่แขนทั้ง2 ข้างใส่ชุดเหมือนเป็นนุ่งสโรงหรือนุ่งกระโปรงจากสะโพกลงมาที่กรอนข้อเท้านะคะดูผิวสีบรอนซ์ดวงตาสีทองแล้วก็ศีรษะไม่มีผมนะคะ Above Satnam in space is an open vortex like an hourglass with a gold-white light whirling clockwise, and around that, whirling clockwise, a blue-green luminous light that looks like water, but it's not water. เหนือศีรษะของสัตว์ดำขึ้นไปนะคะเราจะเห็นเป็น vortex ที่เปิดอยู่ด้านบนนะคะคือตรงกลางของ vortex นี่ก็คือจะเป็นสีทองขาวนะคะแล้วก็รอบๆที่หมุนเป็นรูปเข็มนาฬิกาลักษณะเหมือนกับเป็นนาฬิกาทรายแล้วรอบๆไอ้แสงสีขาวทองเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินฟ้านะคะที่หมุนอยู่ You can see a shaft of white golden light, very subtle, pastel, moving down through him. It comes down through Ambassador Turelian, the sphere above him, through the body form he's showing you, and through his hands, through his closed fist with his thumbs up,
there's a white golden light around them that's brighter than the white light, golden light around us. ก็จะเห็นแสงสีขาวทองนะคะสีมันเป็นสีพาสเทลนะคะส่งผ่านแอตมาของโทรเลียนมาอย่างร่างกายของโทรเลียนและผ่านไปอย่างกำปั้นที่ชูนิ้วโป้งขึ้นทั้งสองซึ่งแสงที่อยู่ที่รอบๆมือของโทรเลียนที่คลุมพวกเราไว้เนี่ยจะสว่างกว่าพลังงานของแสงฮิวที่อยู่รอบๆโอบล้อมพวกเราอยู่ And there's a sphere, an oval sphere of light that's a little brighter golden light than the one in space around us. And it provides a field of energy around all the beings here. The circle of beings around Torellian and you, and Dantium and Lamtium standing beside you right now. Me to the right, Perry to the left. These other master teachers in their different positions. แสงนี้นะคะก็คือจะส่งผ่านออกมาจะเป็นรูปเป็นวงรีนะคลุมพวกเราทุกคนอยู่ซึ่งแสงนี้จะมีความสว่างกว่าแสงฮิวที่อยู่ด้านนอกนะคะโดยจะเห็นสกอตอยู่ทางด้านขวาของคุณพานิอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ดอนเทียมกับแลนเทียมอยู่ตรงกลางนะคะก็คือแสงนี้คลุมทั้งหมดที่คือเป็นมาสเตอร์ So the energy that is involved in removing secondary implants comes from the worlds or those realms above the void. It even comes from higher than Satnam's realm, which is on the other side of the void. พลังงานแสงสีขาวทองที่ส่งตรงลงมาเนี่ยนะคะก็คือว่ามาจากดินแดนที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปนะคะแล้วก็ยังเหนือจากดินแดนของสัตนามไปอีกนะคะ When we go on the group journeys, we go much further. We go to those places. เมื่อเราออกกรุ๊ปเจอร์นี่กันนะคะเราจะไปไกลกว่านั้นนะคะเราจะไปสถานที่ต่างๆเหล่านั้น And those are 2 or 2.5 hours long. ในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่ใช้เวลาประมาณ2 ถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง By going on those journeys, we wake up higher dormant faculties that haven't been used in perhaps a billion years for many people that are still turned off before implants were put in people. ในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะเป็นการทำให้เราได้มีประสบการณ์จดจำดึงความสามารถต่างๆของเรากลับมานะคะอย่างตัวเราซึ่งหลายๆหยดน้ำยังถูกปิดอยู่นะคะซึ่งการจำไม่ได้เนี่ยก็คือว่าเราลืมมันไปก่อนที่จะถูกอิมพลานต์กันอีกนะคะ You out here in space, you're standing in this field of energy with a human woman body about 36, made of energy, no DNA, no molecules. So you can objectively use this form of eyes to see what we're about to do with your Atma, with you. ตอนนี้คุณพานิอยู่ในอวกาศนะคะก็คือ มีร่างกายทางพลังงาน ซึ่งเป็นร่างกายที่ไม่ได้มีโมเลกุลหรือ DNA นะคะแล้วก็มีแอตมาที่ลอยอยู่ในร่างกายทางพลังงาน ร่างกายทางกายภาพร่างกายทางพลังงานนี่แหละค่ะจะเป็นผู้ที่เห็นตอนที่ขณะ remove implant You can see you hovering there, and it magnifies, you can see it large. And then you realize there's an electromagnetic field, a golden white energy around it, just like the one on Earth, that is coming out the top, completely around the outside of the golden outer layer of the Atma, way outside it, surrounds it from the North Pole, comes in through the South Pole, just like it does on the planet Earth. ตอนนี้คุณพานินะคะมองไปที่แอตมาเนี่ยเราเหมือนกับเรา magnify ให้มันขยายภาพแอตมาของเราให้ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วเราก็จะเห็นสนามพลังงานที่อยู่ทางขั้วเหนือน่ะแล้วล้อมรอบมาถึงขั้วใต้นะคะโดยที่มีแอตมาอยู่ตรงกลางนะคะซึ่งภาพสนามพลังงานเนี่ยเหมือนกับสนามพลังงานของโลกที่เราเห็นตามภาพต่างๆ The same like large field like this, people call the aura, surrounds the body back on Earth as well, and implants are connected between both of these fields of energy. สนามพลังงานขนาดใหญ่นี้นะคะที่คนบนโลกเรียกกันว่าออร่านะคะแล้วก็เป็นสนามพลังงานที่อยู่ที่ร่างกายของเราทางโลกด้วยนะคะซึ่งตัว implant ตัวนี้ละค่ะมันถูกฝังไว้ที่นี่ที่สนามพลังงานทั้งสองอันที่เชื่อมต่อกันได้นะคะ They're designed to affect the nervous system of the body on Earth so that people make incorrect decisions every day about so many things, political and religious leaders as well, which is why the Earth is in the condition it's in. ตัว implant ตัวนี้นะคะจะมีผลกับระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาททำให้เราตัดสินใจผิดพลาดอะไรต่างๆกันเป็นเหตุผลเดียวกันนะคะกับที่ผู้นำโลกหรือผู้นำศาสนาต่างๆเนี่ยที่บริหารโลกก็ทำให้โลกเราอยู่ในสภาพนี้กัน Implants, what are called secondary and primary implants, are in that field of energy, not in the Atma. The Atma cannot be implanted. It is composed of the hue, source energy. It is not molecular, it's not nuclear, it's not made of energy, space, and time, or matter. It is outside in the field of energy that
circles around you so you can float in this you, this omnipresent power. ตัว implant นี่จะถูกฝังไว้อยู่ที่สนามพลังงานนะคะจะไม่ได้ถูกฝังอยู่ที่แอตมาเพราะแอตมาเป็นพลังงานที่ไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่เป็นพลังงานที่อยู่ทางฟิสิกส์ทาง lower world นะคะแต่เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างดังนั้นไม่มีสิ่งใดฝังได้แต่สนามพลังงานนี้ราคาที่อยู่รอบๆตัวเราสามารถทำให้เราเดินทางไปที่ไหนต่อไหนได้ So when you look out into the universe, growing up as a child or in the atmosphere, going to the store, and you begin to try to remember what you knew before you were born, fear will play in your nervous system and you'll get distracted and go be mindlessly entertained, watch a movie, eat a hot dog, do something other than wake up. ในขณะที่แอดมาตัวตนของเราเนี่ยนะคะต้องการที่จะมองไปเห็นมิติความจริงต่างๆหรือไปที่ต่างๆแต่เราไปเจอตัว secondary implant เนี่ยทำให้เราเกิดความกลัวทำให้เราไปทำทางอื่นแทนนะคะอย่างเช่นไปดูหนังเพื่อความบันเทิงแทนหรือกินฮอทดอกแทนหรือทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แทนเพราะมีความกลัว The thing you need to understand is that you have the courage, despite being implanted like everybody else on earth, to find this work which I and my associates made available to people on earth. And you had the courage to do this despite being implanted, which means the Atma has always had mastery over negative things, but it's been terrorized subconsciously to doubt this, to fear it, and to not utilize this wisdom anymore. สิ่งที่อยากจะบอกให้คุณแพนนี่รู้นะคะว่าคุณแพนนี่เองเนี่ยมีความกล้าหาญนะคะถึงแม้ว่าจะถูก implant หรือความกลัวต่างๆเนี่ยฝังเอาไว้ก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกทำให้มาเจองานของสกอตนี้นะคะแต่ว่า implant ต่างๆเหล่านี้ก็ทำอะไรคุณแพนนี่ไม่ได้ทำให้เรามีความกล้าที่จะมาเอา implant ออก There are 3 secondary implants connected in a triangular pattern in the electromagnetic field on the outside around the Atma. มี implant 3 ตัวนะคะที่ฝังอยู่ในสนามพลังงานรอบนอกแอตมานะคะ They look like foot wide oval lights ลักษณะก็คือเหมือนกับเป็นวงรีความยาวขนาดประมาณ1 ฟุตนะคะเป็นแสงสีขาว and you have them positioned kind of at a slight slant, one out in space, 2/3 of the way out in this field that surrounds outside the Atma, one near us, and one further up off this way. But it's in a triangular pattern in the field that surrounds you. มีอยู่3 จุดนะคะที่ตัว implant ถูกฝังไว้นะคะอันหนึ่งนะคะก็อยู่ในช่วงเศษ2 ส่วน 3ของสนามพลังงานอีกตัวหนึ่งจะอยู่ใกล้กับแอตมาเข้ามาหน่อยนะคะอีกตัวหนึ่งคืออยู่ถัดออกไปไกลทางด้านหน้า Dantium and Lamtium are escorting you over to the one that's closest to it in the bottom outside 2/3 of the way in the electromagnetic field. There's another one up there and another one up here, kind of at an angle like this, outside the Atma. ดอนเทียนกับแรมเทียนนะคะพาไปตัวที่อยู่ใกล้กับแอตมาของคุณพานิชก่อนนะคะมันอยู่มาทางด้านล่างๆนิดหนึ่งนะคะตัวนี้นะตัวหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ทางด้านหลังขยับออกไปอีกอันหนึ่งก็คือขยับไปทางด้านหน้าลักษณะมันเป็นเฉียงกันอยู่นะคะ So you objectively, because of this human 36-year-old flawless, beautiful female body, just like everyone else is showing you, you're moving up inside your own field. Dantium and Lamtium are reaching in and lifting out this oval foot wide light and bringing it up in front of your face so you can see what's in it. คุณพันนี้ก็คือมีร่างกายทางพลังงานนะคะก็สามารถจะเข้าไปในสนามพลังงานของแอตมาของตัวเองได้นะคะไปกับดอนเทียมดำเทียมก็แล้วแต่ทั้งคู่ก็เอาเนี่ยออกมาให้คุณพันนี้ดู Understand, we do not look at the holographic mechanism that's implanted there that has terror, torture, and death and threats, because those aren't your experiences. They're waste, they're junk. We don't look at that. We look at what image is being used against you that was good. เวลาที่เราเอาตัว implant ออกนะคะเราไม่ได้ไปดูตัวโปรแกรมนะคะว่ามันมีความตายความโหดร้ายความป่าเถื่อนคำขู่อะไรบ้างแต่เรากำลังมองภาพสวยงามที่ไทยรันใช้ในการฝัง implant ให้กับเรา It means that you had experiences that you aren't allowed to access, or being prevented from accessing you once knew on other worlds and other lives because of the effect of these secondary implants. They hold the primary implant, which is located in another location, in place.
การที่คุณพานิเนี่ยมีประสบการณ์ตรงนี้นะคะแต่ว่าเข้าไม่ถึงประสบการณ์นี้เพราะว่ามันจะมีผลมาจากตัว implant เนี่ยมันฝังอยู่ซึ่งไอ้ตัว secondary implant นะคะมันจะไปเปิดตัว primary implant ที่อยู่อีกที่หนึ่งนะคะให้ทำงาน Then Dantian and Lamtian simply look at this image and turn it on without the negative implant running. ดอนเจมกับแรมเซียเขาก็มองไปตัว implant ตัวนี้นะคะก็คือการมองของเขาจะไม่ไปเปิดให้ตัว secondary implant นี่ทำงาน You are in a forest that looks like eucalyptus trees, but taller, and the leaves are have a glow, a pale kind of a reddish green glow to them because water on this planet, like normal planets, is charged with the hue and it glows. คุณพานิเหมือนกับอยู่ในป่านะคะซึ่งต้นไม้ที่เห็นนะเป็นเหมือนคล้ายๆต้นยูคาลิปตัสนะคะแต่ว่าต้นสูงกว่าและใบของมันเนี่ยเป็นสีแดงแต่ว่ามันจะมีแสงเงินสีเขียวออกมาเพราะว่าน้ำในดาวโลกตรงนี้ถูกชาร์จด้วยพลังงานของฮิว And you step out onto a sandy shoreline on one side of a river that has a luminous blue-green color to it. It's actually glowing a foot above the river as it moves around stones like a river on Earth into the distance toward an ocean of the same color, but it's all luminous. คุณพานิเนี่ยก็คือเดินเหมือนเอาเท้าเหยียบทรายไปข้างหนึ่งนะคะเป็นฝั่งนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับแม่น้ำเป็นสีออกน้ำเงินเขียวนะคะแล้วก็คือแม่น้ำเนี่ยก็คือจะมีก้อนหินอะไรเป็นขนาบข้างอยู่นะคะแล้วก็ออกไปก็คือจะเป็นมหาสมุทรแล้วก็มีแสงส่องออกมาจากน้ำ There is a series of mountains to 3 or 4 behind you to the left, no snow on them. And there's a series of mountains on the right, further out, that are taller that have snow on them. And then you're just walking along a path by the river and then coming out on the sand, which has a kind of a brown glow to it, almost golden. And you're just digging your bare feet in the sand. And you have a body about 14 years old on this world. And it's a young female body. The hair is more of it's almost a dark blue white, and the eyes are kind of yellow. The ears are a little bit pointed. It's beautiful, but inhuman, but not from Earth. ในที่นี้นะคะก็คือคุณพานิชเนี่ยมันก็เดินเลียบชายฝั่งแม่น้ำเนี่ยทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นภูเขานะคะฝั่งซ้ายตรงนี้ภูเขาเนี่ยไม่มีหิมะปกคลุมทางฝั่งขวาก็จะมีแนวเขาอยู่ที่มีหิมะปกคลุมที่นี่นะคุณพานิชอายุประมาณ14ปีนะคะผมออกเป็นเหมือนสีน้ำเงินขาวนะคะแล้วก็ตาสีออกเขียวๆนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเราอยู่ในดาวที่สวยงามนะคะ In the distance, every 20 or 30 acres, you see a domed home, sometimes 3. And then that's it, clear as far as you can see, because there's no central cities where people get stacked on top of each other on this world. มองไปไกลๆนะคะคุณพานิชก็จะเห็นบ้านที่เป็นโดมนะคะอยู่2-3จุดนะคะเพราะว่าดาวที่เนี่ยเขาอยู่ เขาไม่ได้อยู่เหมือนเมืองเหมือนคนชาวโลกนะคะที่เราอยู่เป็นคอนโดที่มีหลายๆชั้นสูงทับกันอยู่ Cities on most of the 450 million planetary systems in the Galactic Alliance alone, which is just under a half of our galaxy, do not have people living in cities. Those are educational and experimental areas for science and other things. They live and transport out into the countryside with lots of space. ดวงดาวในครึ่งหนึ่งของกาแล็กซี่เราไปมี400-500 ล้านดวงดาวเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วคนบนดวงดาวต่างๆเขาจะไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองนะคะเพราะว่าใจกลางเมืองจะเป็นเหมือนกับศูนย์การเรียนรู้หรือการทำงานต่างๆแต่ว่าบ้านส่วนใหญ่ก็คือจะมีเหมือนกับเป็นรถนะคะส่งพวกเขาให้ไปอยู่ตามบ้านตามชานเมือง You're wearing a single form-fitting kind of silken, it even makes up your footwear. The V-shaped split just down the chest area, long sleeves, very comfortable. And when you look out into the sky during the daytime, you see 2 suns out there, one bigger than the other, and you can see them just moving a little bit as this planet is very large and is turning.
ที่นี่นะคะคุณพานิชเนี่ยแต่งตัวเหมือนกับเป็นเสื้อที่แขนยาวหน่อยนะคะเป็นชุดเดียวกันติดกันนะคะแล้วก็ตัวคอเนี่ยเป็นตัว B อะนะคะแล้วก็คุณพานิชมองไปที่ดวงอาทิตย์เนาะก็จะเห็นเป็นดวงอาทิตย์2 ดวง You see two planets out in the night sky, around the day sky, even in daytime, that are larger than Earth, but they don't have polar ice caps. So obviously, you're on a planet that two others orbit. แล้วก็ที่ดาวที่คุณพานิชอยู่ดวงนี้นะคะก็จะเห็นเหมือนดาวโลกอีก2 ดาวที่หมุนรอบดวงดาวนี้นะคะซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าดาวโลกของเรา And this is a binary star system. It's about 55,000 years ago, about two-thirds of the way towards the galactic core. ที่นี่นะคะก็คือเป็นดาวที่อยู่ประมาณจากกาแล็กติกของเราประมาณ2/3เนี่ยนะคะอายุประมาณ5,500 ปีแล้วนะคะที่ดาวดวงนี้เนาะ Thousands of light years away from the solar system where Earth is. ประมาณเป็นปี1,000 กว่าปีแสงนะคะจากโลกของเรา And this was in the past, but it was a good life. You lived to maybe 4,500 years there. Bodies don't age in other worlds that are human like they do on Earth. ที่นี่ก็เป็นช่วงชีวิตที่ดีนะคะซึ่งคนอยู่ประมาณ400 ถึง 500 ปีนะคะแล้วคนก็ไม่แก่กันนะคะ It was a good life, nothing negative in it, but planted behind it because it's been made subconscious. Used against you is this negative artificial stuff. มันเป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่ามันมีโปรแกรมที่ถูกฝังอยู่ใต้ภาพของประสบการณ์นี้นะคะที่ทำให้เราเกิดความกลัว Dantian is simply placing his energy hand in the center of this image and just shaking his hand back and forth, and it just disintegrates like little drops of white light water and then becomes the white golden light around us. ดอนเทียมเขาใช้มือของเขาวางไปตรงกลาง image ที่เป็นรูปวงรีเนี้ยนะคะแล้วก็เหมือนกับเขย่านะคะแล้วมันก็ค่อยกลายเป็นหยดน้ำเป็นแสงแล้วก็ค่อยอันตรธานหายไป Dantian and Lamtian begin to chuckle and laugh because the release of stuck energy like this is very uplifting to them. It moves through them as it disintegrates, and it's very beneficial to you. ทั้งคู่นะคะเขาเริ่มหัวเราะด้วยความดีใจนะคะมีความสุขที่ช่วยคุณพานิชปลดปล่อยนะคะเพราะเขารู้ว่ามันจะช่วยคุณพานิชเนาะ The memory is now conscious, it's not subconscious, and the negative effect on it has been removed. Now they're moving you around to the far side of the electromagnetic field further out in space that surrounds you and turning you around. You're moving you up because it's here's the field, it's back here, here, and here. Kind of like that in a triangle pattern. We're going to the background, back this way. And as Lamtian moves in and lifts it out, this oval white sphere, places it by your face, Dantian turns it on so you can see what's in it. เดี๋ยวเขาก็จะไปเอาอันในตัวต่อไปนะคะเดี๋ยวพอจบเนี่ยคุณปานี่ดูวิดีโออีกทีนะคะจะเห็นลักษณะการฝังที่สกอตทำมือให้ดูตรงไหนตอนนี้เรากำลังไปเอาออกที่ตัวที่อยู่ด้านหลังที่มันอยู่ไกลๆออกไปนะคะดอนเทียนเขาหยิบออกมาแล้วให้คุณพานี่ดู There's a fountain in a park, maybe 20 feet wide, and it's got water sprays coming up like you might see on Earth. And there are 3 different colors of luminous water being blended as it comes out of the fountain. ที่นี่นะคะก็คือจะมีน้ำพุอยู่นะคะซึ่งจะมีอยู่ประมาณ3 สีเนี่ยพอน้ำพุพุ่งออกมาเนี่ยก็คือสีเนี่ยนะคะมันก็จะสลับกันออกไปนะคะ They're emitting a sound that sounds like a breath of air. แล้วก็รอบๆก็คือจะได้ยินเป็นเสียงนะคะแล้วเสียงมันเสียงกับเสียงลมหายใจ The water is highly charged with the hue and is glowing and it's emitting a sound. น้ำนี่นะคะก็ถูกชาร์จกับพลังงานของฮิวนะคะทำให้มันเป็นแสงและเสียงต่าง And it fills a bowl and pours over the edge, and then there are these 3 little circular marble or white stone seats around it. And you're sitting on one, and there's a cobblestone type floor around it. And then out in the distance, botanical gardens in every direction with little white roadways running down. It goes off for thousands of acres. And then you see these mountains that surround you in 3/4 of a circle. And then just in front of you on the other side of this circular
cobblestone around this fountain is an archway about 9 feet tall. ที่รอบๆน้ำพุเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นหินให้นั่งอยู่3 ตัวนะคะแล้วรอบๆก็คือพอฐานออกไปก็คือจะเป็นขยายกว้างออกไปแล้วเป็นทางเดินเหมือนสีขาวไปทุกทิศเลยแล้วก็มีภูเขาว่าล้อมรอบอยู่ประมาณเกือบ3/4 ส่วนของจากรอบๆน้ำพุเนี่ยนะคะพอเรามองตรงออกไปเนี่ยมันจะมีเหมือนอะไรสักอย่างเดี๋ยวขอตามก่อนนะคะ You get up and walk over to it. You look to be about, well, maybe 18, but you're much older than that on this planet. And you have a long, kind of red, brown hair past your shoulders, down your back. Um, kind of an orange red eyes, and a skin that is a pale green skin tone, like a moonstone. And you're walking up and touching this oval shaped green, looks like like glass on the side, and it turns on. Then you see an energy field appear in front of you in this archway, and you walk right into it. Next thing you know, you're coming out of another one beside a domed home at the base of 3 giant trees near one of the mountain ranges, and it's been 700 or 800 miles away. So you've been teleported. This is old technology to the Galactic Alliance planetary systems. And you're coming out because you were just in a park area, and now you're back walking into this domed home that has an oval doorway that opens into the side, and it has a garden around it, and little stream running around it, and little botanical gardens around it, and in the distance, massive forests. But these big trees, they have a kind of a white bark. They're bigger than the dome, 3 of them, and they go up 3/4 of a mile. They're just gigantic. The leaves are like a 5-fingered, like a maple leaf, and they have a golden color to them, but they're glowing because the water on normal planets is charged with hue and it glows. Oceans on this planet glow. Earth's oceans are depleted, except near the equator where there's a little bit more of a charge, but they should be glowing. And that's because of all the negativity that's in the atmosphere, and because of the consciousness that's been shut down in people on Earth. Here it is not. This is from your past. Fairly recent, 10,000 years. Something happened between. Hello. Yeah, you still here? Oh, sorry. so long man. Okay. Okay. ในภาพนี้นะคะคุณพานิอายุประมาณ18 ปีแต่ว่าจริงๆแล้วอายุมันจะเยอะกว่านั้นนะคะก็คือว่าเป็นผมเนี่ยก็คือยาวประบาลงมาถึงกลางหลังสีออกเป็นสีแดงน้ำตาลนะคะส่วนดวงตาดำสีออกเหมือนส้มแดงส่วนผิวสีจะอะไรสีบางสีอ่อนมากๆเลยนะคะเป็นดอกสีเขียวๆนะเป็นสีแต่สิ่งที่ซีดมากเลยแล้วที่รอบๆน้ำพุเนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนกับเป็นป่าเป็นชายป่าเขตร้อนนะแล้วคุณพานิชก็เดินไปเหมือนข้างหน้านะมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรพออะไรนะไอ้เลื่อนมิติอะไรต่างๆได้อะคุณพานิชเอามือเข้าไปกดปุ่มตรงนี้นะคะมันเป็นเหมือนสีเขียวน้ำเงินแล้วเดินทะลุเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าเทเลพอร์ตนะคะพอเดินผ่านตรงนี้เข้าไปแล้วก็คือจะไปเป็นเจอโดมที่เป็นบ้านของคุณพานิชเนี่ยพอเดินเข้าไปก็คือประตูมันจะเป็นเหมือนรูปวงรีนะคะพอเข้าไปในโดมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ดอกไม้สีต่างๆสวยงามแล้วก็มีน้ำอยู่นะคะทีนี้ด้านหลังโดมออกไปเนี่ยแล้วก็คือจะเห็นเป็นทิวเขาแล้วก็จะเห็นต้นไม้เนี่ยตรงตัวต้นไม้เนี่ยเป็นสีขาวแล้วใบไม้อะใบเหมือนกับเป็นใบเหมือนกับ5 นิ้วเหมือนใบมาร์เบิลอะนะคะซึ่งจะมีแสงอยู่ซึ่งในดาวโลกที่นี่เนี่ยทุกอย่างจะถูกชาร์จด้วยพลังงานของฮิวนะคะที่นี่อายุประมาณเป็น10,000 ปีแล้วมั้งคะ Do you need me to repeat any of it, Perry? That's okay. Okay. Well done. That wasn't intentional, but that's good. Okay. So you're looking at these 3 trees that glow. ซึ่งไอ้ตัวโอเคซึ่งต้นไม้ที่เป็นลำต้นสีขาวมันจะมีอยู่3 ต้นนะคะแล้วคุณพันธุ์นี่ก็มองดูแสงที่มันสว่าง Remember, you're looking into this image as this female standing outside in space around Trillian. And Dante and Lamtam are showing it to you.
And then Lam Tam just puts her hand in it and wiggles her fingers and it disintegrates. Now, it's a good image and a good life, but behind it is these terrorizing images of death, torture, and intimidation will kill you if you remember. They're artificial. We don't waste time looking at what's in it because it's garbage and we don't need to. The memory is now conscious. It's not subconscious. The negative effect has been disintegrated. This is now gone. คุณพันนี่ก็คือตอนนี้ก็คือมองตัว implant ตัวนี้นะคะโดยที่มีจอร์เลียนก็คืออยู่ในอวกาศแล้วมองอยู่แล้วแรมจิมเขาก็ใช้มือของเขาเนี่ยเข้าไปทำให้ภาพนี้หายไปนะคะซึ่งประสบการณ์ตรงนี้เมื่อก่อนที่มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกก็ไม่อยู่ที่จิตสำนึกทำให้คุณพันนี่ได้รับรู้แต่โปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้เนี่ยนะคะตอนนี้มันถูกเอาออกไปแล้วที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อนความโหดร้ายต่างๆเนี่ยนะคะถูกเอาออกไปเรียบร้อยแล้ว One of the first journeys in all our journeys where I've guided someone, and with the help of many other beings, to see how things are transported on advanced worlds. ในช่วงแรกๆของการที่สกอตได้นำออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะก็คือว่าเขามีวิธีการแสดงให้เห็นว่าดาวโลกที่เขาวิวัฒน์กันมากๆแล้วนะเขาสามารถจะมีการ transport นะคะเดินทางผ่านไปยังที่ต่างๆได้เหมือนเมื่อกี้ที่เป็นประตูน้ำเงินเขียวที่แพรรี่บอกสามารถผ่านไปยังกลับไปบ้านเราได้นะ Obviously, you can see for yourself that human life and other life out beyond Earth is far more advanced. They don't live like people on Earth at all. แต่ว่าในประสบการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้คุณแพนนี่เห็นเลยนะคะว่าบีอิงต่างๆที่เขาอยู่ที่ดาวต่างๆที่เขาวิวัฒน์กันมากๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เหมือนกับคนทางโลกนี้เลย You find out more about this in your own journeys. คุณแพนนี่จะเจอมีประสบการณ์ตรงนี้คือจะเจอประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองนะคะ Here's the Atma, electromagnetic field. We've gotten rid of this one. On the other side, in this upward slanted triangle, is another one, and they're moving you around to it, facing it. And then Dantiam is reaching in and lifting this out, handing it to Lamtiam, and then she's showing it to you in front of your face. You've moved over there with them, and you're looking at something they just pulled out of the electromagnetic field around you, the Atma. ตอนนี้นะคะเขาก็เข้าดอนเทียมกับแลนเทียมเนี่ยก็ไปเอาอิมแพลนในตัวหนึงที่อยู่ด้านไกลๆนะคะแล้วดอนเทียมก็คือเอาออกมาแล้วใส่ในมือของแลนเทียมนะคะที่อยู่ในสนามออกจากสนามพลังงานของคุณพันธุ์แล้วคุณพันธุ์ก็เข้าไปดูว่าคืออะไร Lamtiam's breathing on it. It looks like breath. A white light comes out of her mouth and it just turns it on without the negative thing that's programmed there, and you get to see what's in this. แล้วแลนเทียมก็เหมือนกับหายใจลดกับตัวอิมแพลนตัวนี้นะคะโดยที่ไม่ได้เปิดพลังงานลบใดๆเลยนะคะเพื่อให้คุณพาณิชย์ได้เห็นว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น I'm just reviewing parts of it. There's a ship about 60 feet across with an anti-gravitic light around it coming down to an atmosphere that has a blue-green hue to it. And it's moving down and landing between a triangular pattern of trees on a blue disc. มียานบินนะคะที่ขนาดประมาณ60ฟุตนะคะแล้วก็ด้านรอบๆยานนะมันเป็นเหมือนมันแรงต้านโน้มถ่วงออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะกำลังจะจอดลงมาตรงที่จอดที่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยมีต้นไม้อยู่รอบๆนะคะแล้วตรงกลางก็คือจะเป็นดิสให้ที่จอดเป็นแผ่นดิสของกลม There's an oval opening that appears no cracks before in the side, and a little staircase comes down, a little walkway, and you come out of the ship, and you have this long blonde hair down to your shoulders. You're about 6 feet tall. You're about 36, maybe 40 looking. You have a Galactic Alliance uniform on, and that is a silver galaxy on the right chest area, four-sided gold-sided and quartz-cap pyramid, and 3 blue stars in triangular formation above it. And you're walking out with several other personnel, 2 other men and another woman, and then you're heading over to what looks like a very large dome, clear, covering a city. 3 golden-sided, four-sided pyramids in the far third of it, a little semicircular mountain range, little glowing oval lake, little ivory white domes and pathways. It's quite large. And there is an archway in the front of it, kind of almost oval, and 2 glass doors that are blue, and you are walking in and they're opening, and you're entering this city.
คุณพานี่เนี่ยคือออกมาจากยานบินนะคะก็คือด้านฝั่งหนึ่งของยานมีบันไดลงมา2-3ขั้นก็ออกมาจากยานบินก็คือคุณพานี่เนี่ยผมประมาณผมบลอนด์น่ะนะคะแล้วก็ใส่ชุดกาแล็กติกที่ทางด้านขวาของชุดเนี่ยด้านอกขวาเนี่ยก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของพันธมิตรกาแล็กติกก็คือมีรูปกาแล็กซี่สีเงินแล้วก็มีพีระมิด4 ด้านและเป็นขวดที่ยอดนะคะและมีดวงดาวอยู่บนยอด3 ดวงนะคะ ก็คือพอคุณพันธุ์ได้เดินออกมานะเห็นด้านกว้างๆข้างหน้าก็เห็นจะเป็นโดมขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เป็นข้างหลังโดมก็คือเป็นทิวเขาแล้วก็เดินหลังโดมไปก็คือจะมีพีระมิดอยู่3 อันนะคะ4 ด้านแล้วก็มีขวดเป็นยอดแล้วก็เห็นน้ำที่อยู่ตรงหน้าภูเขาพอคุณพีระมิดจะเดินเข้าไปในโดมเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเมื่อกี้ที่มันเป็นสีออกเป็นวงรีนะขวางอยู่นะคะเพื่อเราทะลุเข้าไปในนี้ได้ Up in the sky above this world is a trinary sun system. There's a great big yellow sun in the center, a smaller yellow sun, and an even smaller yellow sun, almost white, much hotter than our sun. And this planet is revolving around this trinary sun system. ดาวดวงนี้นะคะคือเป็นระบบดวงอาทิตย์3 ดวงก็คือมีดวงกลมโตออกสีเป็นสีเหลืองใหญ่นะคะแล้วก็มีดวงอีกเล็กอีกดวงหนึ่งและอีกเล็กอีกดวงหนึ่งนะคะที่หมุนรอบดวงใหญ่หนึ่งนี้อยู่นะคะ There are 2 planets out there that you can see at this time, about the size of Earth, as moons circling this planet. This planet is located on the other side of the Milky Way, a little bit down the spiral arm towards the galactic core away from where planet Oceania would be. And this one is in the third higher parallel dimension of the physical universe as well. แล้วคุณพันธุ์ก็จะเห็นเหมือนกับเป็นโลกอีก2 โลกกับขนาดใหญ่กว่าโลกของเรานะหมุนรอบดาวดวงนี้อยู่นะคะ แล้วโลกนี้ก็ดาวเนี่ยก็คือเหมือนเปรียบเหมือนก็คือเป็นดวงจันทร์นะคะดาวดวงนี้อยู่ที่สไปรัลอีกด้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามกับโอเชียนนั้นนะคะ And these are good lives. Nothing wrong with them. It's just that something implanted, a program that's terrorizing has been implanted behind it, using them against you. ที่ดาวนี้ก็คือเป็นคู่ขนานที่3นะคะและทั้งหมดนี่คือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะไม่มีอะไรเสียหายแต่เป็นเพราะโปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้อะค่ะที่ทำให้เราเกิดความกลัว So, Dantian Lam Tam are simply putting their fingers in this thing, and it just crumbles like dust and goes into the white golden light around us. You don't lose the awareness of the memory because that was a good experience. But the programming behind it is now gone. This is no longer subconscious. รันเทียงกับรันเทียงก็คือใช้มือของเขาเนี่ยประกบตัวนี้จนกลายเหมือนเป็นฝุ่นผงอะนะคะแล้วค่อยอันตรธานหายไปกับแสงสีขาวทองสีขาวทองนะคะซึ่งไอตัวโปรแกรมเนี่ยไอตัว implant เนี่ยถูกกำจัดทิ้งออกไปแล้วนะคะแต่ประสบการณ์ต่างๆเป็นประสบการณ์ที่สวยงามยังอยู่นะคะไม่ได้หายไปไหน Now they're moving you over to the last one. Let's see, here, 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 outside the outer layer of the atma. They're moving you over here. And they're placing their hands under your hands, and this pure energy body that looks like you is moving underneath this last foot wide oval light, and you're moving it out of your own energy field. And they're helping you. มันมีอีกอันหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็พาคุณแพนนี่ไปนะคะจุดเหมือนกับไกลๆหน่อยเดี๋ยวไปดูภาพนะตอนที่ดูวิดีโอก็ให้คุณแพนนี่ไปแล้วให้เอามือคุณแพนนี่ไปเอามันออกมาด้วยตัวเอง And then they're asking you to send the hue into it, which you do either from the atma or through the mouth of this being. They're both the same you. And it turns on, and you find yourself out on an ocean on an island. มีอีกอันหนึงนะคะซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยบอกให้คุณนี้เนี่ยส่งคิวไปนะคะแล้วคุณพานิชก็จะเห็นมันกับว่ามีมหาสมุทรอยู่รอบๆแล้วก็มีเกาะอยู่นะคะ The ocean has deep blue water. It's glowing a foot above the ocean. It's calm. And you can see other islands all around you. Everywhere are these islands. There are little dome cities and some pyramid buildings and other octagon-shaped buildings in the city, in small city area. And you're kind of walking along a curved, violet sandy beach. คือที่มหาสมุทรที่น้ำที่นี่นะคะก็คือจะออกเป็นสีน้ำเงินเข้มเลยนะคะแล้วก็
ที่แล้วก็จะมีเกาะต่างๆอยู่ในรอบๆในมหาสมุทรนี้นะคะแล้วก็จะเห็นเป็นโดมต่างๆนะคะแล้วก็มีรูปเหมือนกับเป็นรูปแปดเหลี่ยมอยู่ตรงนั้นแล้วตอนนี้คุณพานิชเดินอยู่เหมือนกับบนทรายออกสีม่วงๆนะ Your atma hovering above this form appears to be about 60, perfectly trim, healthy, beautiful. But you're 3,500 years old here on this planet. ที่นี่นะคะคุณพานิชอยู่เหมือนประมาณอายุ60นะ60 ปีอายุจริงๆแล้วประมาณ3,500 ปี Several other young adults that appear to be about 36 or so, male and female, are standing beside you. You have these beautiful collared silken-like gowns on, and the man is wearing a single form-fitting type of blue dress-like thing. And you're just sitting there looking at these animals. They look like animals, like small. They look kind of like a small giraffe, really, about 6 feet high. They have stripes like a zebra. They have beautiful red pupils and violet eyes, and they are speaking with you. Now these are. Go ahead. ก็น่าจะอายุประมาณ36นะคะที่ว่าของคุณพานิชนะคะแล้วก็จะเห็นผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะใส่ชุดเป็นชุดติดกันชุดรัดๆหน่อยนะคะออกเป็นสีออกเขียวๆน้ำเงินแล้วที่นี่ก็จะมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งคล้ายๆจีราฟแต่ตัวเล็กกว่านะคะแล้วดวงตาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสีเขียวแล้วตรงสีแดงแล้วก็ตรงกลางตรงในตาดำมันเป็นออกสีม่วงๆนะคะ People on these worlds out there that are normal do not call these things animals. They're different beings with high genetic constructions. And there's an atma hovering above all three of them, two slightly larger and one younger one. ที่ดาวดวงนี้นะคะเขาไม่เรียกสัตว์เหมือนกับคนบนโลกเรียกนะคะเพราะพวกเขาก็คือเป็น being นะคะแล้วก็มีอยู่สามตัวเนาะแล้วเขาก็มีอัตมาอยู่เหนือร่างกายของพวกเขา Obviously, they have vocal cords and intelligent and minds of their own, and these are dear friends of yours. แล้วพวกเขาก็คือเหมือนกับมีหลอดเสียงนะคะแล้วก็คือสามารถจะคุยกับพวกเราได้แล้วเขาก็เป็นเพื่อนรักของคุณพานิช People on these worlds do not raise animals to slaughter and eat. That's completely not at all how they live. คนบนดาวนี้นะคะเขาไม่ได้ฆ่าสัตว์เพื่อเอามากินเป็นอาหารเพราะเขาไม่ได้มีชีวิตแบบนั้น Everybody living on Earth today, unconscious in a body, at one time lived like this long ago. คนบนโลกเรานะคะที่มีเขาเรียกอะไรมีชีวิตอยู่โดยที่จำอะไรไม่ได้เราเคยมีชีวิตแบบนั้นกันมาแล้วเมื่อนานมาแล้วนะคะ Now, this was a good life. Nothing wrong with it. นี่เป็นชีวิตที่ดีนะคะไม่มีอะไรผิดปกติหรือเสียหาย You lived a very long time on this world. ซึ่งในดาวดวงนี้คุณพันธุ์นี่ก็คือมีอายุยืนยาวอยู่ It is on the next spiral arm over from where Earth is. อยู่จากสไปรัลอาร์มถัดจากตำแหน่งที่โลกของเราอยู่ About halfway up the arm. ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของสไปรัลนะคะของอาร์มของแขน And it is also a trinary sun system, blue, yellow, and a very large red giant. แล้วก็เป็นดวงดาวที่มีดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะก็คือสีน้ำเงินดวงกลมตัวใหญ่สีเหลืองอันดวงกลางแล้วก็แบบเรดตัวสีแดงอันเล็กค่ะ Strange, isn't it? Because the big blue giant young star has a greater gravitational field and light than the red giant. มันน่ามันก็น่าแปลกดีเหมือนกันนะคะว่าที่แรงโน้มถ่วงของดาวโลกสีน้ำเงินเนี่ยดวงที่สีน้ำเงินเนี่ยก็คือเยอะกว่าดวงดาวแคระสีแดง Great image, but you don't want it there because you want the memory, but you don't want the subconscious negative effect that's been implanted there, not your own experience. มันเป็นภาพที่ดีนะคะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะว่าแต่ตัวอินพลานที่อยู่ตรงนั้นนะคุณพานิชไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้ And so you're holding it in your hands, this memory. แล้วคุณพานิชก็เก็บกับภาพความจำนี้ไว้ในมือ Dantiam and Lamtiam and you are simply hewing at it. Now you just know to do this. And it disintegrates in an upward spiral of glittering violet blue particles and vanishes into the white gold light around us. แล้วทั้ง3 คนนะคะคุณพานิชด้วยกับทั้งคู่เนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าส่งคิวเข้าไปแล้วมันค่อยๆขึ้นเป็นเหมือนกับข้าราชเป็นเวอร์พูลนะขึ้นไปด้านบนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็อันตรธานหายไป
And Don Tam, Lam Tam begin to laugh and jump up and down like little kids. It's very uplifting to them. They know what they've set free here. They know what they're doing. ดอนเทียมแรมเทียมตอนนี้เขาก็คือหัวเราะนะคะเขาดีใจแล้วก็พวกเขารู้ว่าเขาทำอะไรนะคะแล้วก็รู้ว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณพานิช When you're back near the ceiling above your body back on Earth, Don Tam and Lam Tam are still standing beside you. The orbs they are, the spherical beings, you looking at the body. There's a big electromagnetic field around you, the Atma, and the same around your body. And these three things are gone. They're clear field of energy. ตอนนี้คุณพานิชมารออยู่ที่เหนือเพดานห้องนะคะแล้วดอนเทียมกับแลนเทียมก็อยู่ข้างๆค่ะแอดมาเราอยู่ในร่างกายทางพลังงานแล้วมองกลับมาอย่างร่างกายสนามพลังงานรอบร่างกายและสนามพลังงานรอบแอดมาไอตัว implant ที่อยู่ตอนนี้ก็คือตอนนี้สนามพลังงานนี่ใสแล้วนะคะ High above Turelian is Satnam. High above him is a vortex, a golden white light with a blue-green luminous liquid around it like water. And above that, Satnam's realm. The energy's coming through that, through Ambassador Turelian's thumbs with the gold light around it, down through you and Dantiam and Lamtiam and through your body. It goes out into space through three pyramids stationed on Earth today that are vehicles, tools, devices, and then out to the galactic core and up the white golden shaft in the center of the galaxy, back to the source. It never stops moving. แล้วคุณพานิชก็เห็นนะคะเหนือโทรเลียนขึ้นไปก็คือมีเป็นซัดน้ำนะคะแล้วเหนือซัดน้ำขึ้นไปก็เป็น vortex มีลำแสงสีขาวทองอยู่ตรงกลางแล้วก็สีเขียวน้ำเงินอยู่รอบๆไอ้แสงสีขาวทองตรงนี้นะคะด้านบนขึ้นไปเนี่ยก็คือเป็นทางเปิดก็คือเป็นดินแดนของซัดน้ำแสงนี้นะคะก็ส่องตรงผ่านมายังโทรเลียนผ่านมายังมือของโทรเลียนแล้วก็ผ่านมายังแอดมาสนามพลังงานรอบแอดมาของคุณพานิชและดอนเทียมแรมเทียม แล้วส่งมาที่ร่างกายของพาณิชย์แล้วก็ส่งไปที่พีระมิดทั้ง3อันนะคะที่เรียกว่าเป็น device ในการส่งเครื่องมือต่อไปแล้วพลังงานนี้ส่งต่อไปในอวกาศแล้วก็กลับไปที่แกนกลางกาแล็กซีแล้วก็ส่งกลับไปที่พระผู้สร้างที่ซอร์สนะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาไม่เคยหยุด You are now becoming a co-creator as you're meant to with the source behind all life. This new energy moving through the solar system is moving one way. It cannot be reversed. It's onward and upward from here, one-way ticket. When you're ตอน ready, นี้นะ when you're ready, open your eyes. ตอนนี้คุณพานิชก็คือเป็นพระเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างที่เราควรจะเป็นแล้วนะคะพลังงานนี้ก็คือส่งผ่านไปยังระบบสุริยะจักรวาลของเราแล้วก็ส่งผ่านคุณพานิชแล้วไปส่งไปทุกที่นะคะนี่คือพลังงานนี้ก็คือส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะคะเมื่อคุณพานิชพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That's your personal secondary implant removal journey. อันนี้คือเป็น implant secondary implant ของคุณพานิชนะคะ It's unique to you, มันเป็นเฉพาะตัวของคุณพานิชเอง not like anyone else. ไม่เหมือนของใคร A couple of days, play this back. When you rested and turn off the phone, and you'll discover more happened than you know, a lot more. But you'll also discover that you have the ability to understand it as if you always did. 2-3 วันหลังจากนี้นะคุณพานิชค่อยกลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่นะคะก็คือทำตัวเองให้แบบอยู่ในภาวะสบายๆนะคะฟังไปแล้วเราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆได้มากขึ้นนะคะเราก็จะรู้ว่าเราจะฉลาดขึ้นและจำอะไรได้มากขึ้น When you do a meditation or at night before you go to bed, send out the hue and ask the beings you met on this journey to assist you every night, and they will. But be active. When you start this hue, start to imagine something like in one of these three implants that are now just memories, and then be active and go on a journey. Follow the recording. ตอนกลางคืนนะคะเวลาที่คุณพานิชจะหลับเหมือนเราทำสมาธิเราขอให้บีอิงต่างๆที่ออกในเจอร์นี่ครั้งนี้ให้มาช่วยแล้วก็ส่งฮิลเวลาส่งฮิลไปให้เรานึกถึงภาพความทรงจำต่างๆที่อยู่ในอิมแพลนของเราอะค่ะแล้วก็ให้เราพาเราไปที่นั่นจะได้เราช่วยเราในการจดจำได้นะคะ When we go on the group journeys, we go much further and much higher and far above the void, because that's where you recover your dormant or unused higher faculties of awareness that were turned off or forgotten long before you were ever implanted. เวลาที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันนะเราจะพาไกลไปกว่าที่นี่มากเลยนะคะก็คือไปเหนือดินแดนของความว่างไปยังที่ upper world กันเพื่อไป
ทำให้เราจดจำประสบการณ์ต่างๆ ความสามารถต่างๆ ที่เราไม่ได้ใช้กันมานานกลับมาอย่างเราใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง You can go on such journeys by yourself or be guided in a group. I always do this with Torelli and many other master teachers. It's up to you. คุณพาดีอาจจะไปออกเจอร์นี่ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปกับกลุ่มที่พวกเราจัดกันไว้ที่สกอตเนี่ยก็คือจะมีการพาออกเจอร์นี่กับมาสเตอร์ทอร์เรียนแล้วก็มาสเตอร์อื่นๆด้วย Onward and upward. ก็คือขอให้การเชื่อมต่อนะคะ onward and upward ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ I'm stopping the recording.